Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ March ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ k'o, Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo g'a cawˬ taˍ tuˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve htawˇ biˇ la ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaw ve a poˍ laiˉ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, pa taiˇ le htawˇ laˬ, pa taiˇ teˇ hkeh leh taoˍ k'oˉ teˇ hkeh g'euˆ e daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Pa taiˇ htawˇ laˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, g'euˆ gehˬ jaˇ pawˆ gehˬ jaˇ. Taoˍ k'oˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hteuˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te leh g'euˆ e daꞈ g'aˇ tuˬ le. Ca dawˇ nyi k'o maˇ hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, g'euˆ e daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ lo awˉ lawˉ peu gaˬ ve chaw, taoˍ k'oˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Taoˍ k'oˉ yawˇ maˇ gehˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, g'aˇ i kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve g'aˇ i kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi yawˇ maˇ hpehꞈ bawˬ leh, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve yawˇ chi awˬ biˇ la leh awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw, g'aˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ a poˍ ehˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ i kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ taˍ. G'aˇ i kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ i kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ nyi. Yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui g'aˇ hk'aˬ ma nuˇ leh awˬ g'aˇ i kaꞈ, awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ tcuhˍ laˇ ve aˉ chu htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˉ kaꞈ, Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ teˇ kaˬ lo nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ paˍ yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ, yawˇ maˇ te g'a dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ leuˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon cawˬ taˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ chehˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ hui te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ a htoꞈ ma ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon i leh, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ i jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a taˍ leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo biˇ la leh awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, chiˇ aꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ tehꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 139 tawehˉ 13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve ceˇ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve k'o, G'uiˬsha geh meh g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ca hpanˍ hpiˉ aˍ laˇ ve laˇ k'o, G'uiˬsha hpanˍ hpiˉ aˍ ve hpanˍ yaꞈ aˍ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te hpanˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ, ngaˬ ve awˬ hoꞈ ha chi ve htaꞈ te hpanˍ laˇ ve, awˬ hoꞈ ha chi ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ yaꞈ, G'uiˬsha maˇ hpeˆ, G'uiˬsha hpawˇ cawˇ jaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma taw g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma k'awˇ ma cawˬ ve nawˬ a shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ te hpanˍ. Nawˬ a shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ te, nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ aꞈ G'uiˬsha te a ve. Nawˬ aꞈ hk'a shuˍ e ve nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve G'uiˬsha te ve. Ngaˬ a shuˍ ve ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve G'uiˬsha te ve. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ loˍ le? Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ le? Aˬ htoꞈ ma dawˇ i tuˬ cawˬ le? Dawˇ i tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te yaꞈ, G'uiˬsha maˇ te hpiˆ. G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, a shu yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon, g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ jaˇ tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ tawˆ a nyi, bvuhꞈ tawˆ a nyi, Aˬ htoꞈ ma ve le nawˬ te maˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma le nawˬ k'oˆ maˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma le nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ. G'uiˬsha nawˬ aꞈ te hpanˍ ve nawˬ maˇ te g'a k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le. Haˆ bvuhꞈ tawˆ a nyi. Awˬ hoꞈ awˬ ha laˇ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ ve, awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ ve laˇ. G'uiˬsha awˬ htaꞈ hpawˇ nyi ve mehˆ, ngaˬ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi mehˆ, chaw yaˇ nyi ve hk'e awˬ htaꞈ nyi mehˆ, ngaˬ awˬ nyi ma htaꞈ ceh tiˉ nyi ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ hoꞈ ha awˬ pon aˬ htoꞈ ma pa nawˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ loˬ. Teꞈ chiˉ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ leh laˇ. Nawˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ tehꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ nawˬ geh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ nyi. Chi mvuhˇ nyi chi awˬ te hk'aw k'o, mvuhˇ naw ma leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hpanˍ taˍ leh ngaˬ ve mawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ teˇ teˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ geh lo hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. Htoꞈ ma pa taw nawˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ loˍ ve le chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon. Moˉseˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha tcuh piˇ ve htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'awˬ hk'aˆ ve, awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ paw la htaˇ taˍ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ ngaˬ tawˇ tsuhꞈ ve ce Moˉseˍ k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve le, tawˆ k'ai ve ka naˉ ve awˬ ka naˉ teˇ chi teˇ chi teˇ awˬ hk'aw g'a nyi. Chaw yaˇ aˬ mawꞈ k'aw piˇ a leh chaw yaˇ tawˇ yaw tcuh piˇ lawˬ ve a shu le. Chaw yaˇ k'aˍ piˇ lawˬ ve a shu le. Chaw yaˇ mehˆ shiˍ piˇ a leh mawˬ tcuh piˇ ve a shu le. Chaw yaˇ maˇ mawˬ tcuh piˇ ve a shu le k'oˆ gaˇ ve a. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw cawˬ ve hk'aw tawˇ yaw puiˉ la tuˬ a shu te ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ te ve dawˇ ve laˇ, nawˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ nawˬ tawˇ tsuhꞈ ve k'oˆ chi, nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ ve dawˇ ve laˇ. Ngaˬ te ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve awˬ le ngaˬ te ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ g'aꞈ yaw k'oˆ ve, ngaˬ aˉ chu tcuhˍ laˇ ve k'o, chi aˉ chu tcuhˍ laˇ ve chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve kanˉ te tuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo te maˇ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ ve nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve chi teˇ kaˬ lo ngaˬ ve awˬ bon hk'a biˇ nawˬ geh lo cawˬ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve aˬ htoꞈ ma law le. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve laˇ, hpu shi maˇ cawˬ ve laˇ, shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ laˇ, mawˇ jeˬ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ chi ve ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, g'aˇ nuˇ jaˇ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ jaˇ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ mawˬ gaˇ k'o, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ dawˇ a nyi. Nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon tiˉ tiˉ biˇ a ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ leh ca mawˬ leh g'a shiˍ awˬ k'o, laꞈ haˉ dawˇ cheˆ leh daꞈ ve hpawˇ lo laꞈ haˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ 15 awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ la htaˇ, po htoˇ ngaˬ mehˆ chi hk'e ceh ceh kaꞈ haˍ yawꞈ jaˇ-oˬ law. Ha caˍ jaˇ-oˬ ve chaw hpehꞈ-oˬ law. Ngaˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ nehˉ yaꞈ nyi ngaˬ hk'a shuˍ shu ceˬ te ve hk'e cawˬ taw maˇ g'a tuꞈ hkanˍ, maˇ g'a haˍ g'awˇ, maˇ g'a meuꞈ jehˇ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ mawˬ la ve, oˇ chi ngaˬ yaꞈ ve yoˬ. Chaw pa shu ve awˬ ceˬ te ve aꞈ kehˉ ngaˬ pa ve awˬ ceˬ ca te-a k'oꞈ e leh, k'o ngaˬ k'oꞈ e leh ngaˬ pa k'oˆ piˇ tuˬ lawˬ hkawˉ tuˬ ve G'uiˬsha kaꞈ nawˬ ngaˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Yaꞈ nyi k'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ awˬ yaˇ paˍ taˇ shawˍ laˇ. Nawˬ ve aˉ hk'aw ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e ceh shawˍ laˇ k'oˆ leh ca lawˬ hkawˉ leh awˬ ceˬ ca lawˬ te-a tehꞈ yawˇ dawˇ cheˆ ve. Yawˇ chi hk'e te dawˇ cheˆ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yawˇ သုည, yawˇ zero, yawˇ ศูนย์ hpehꞈ-oˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ te g'a-oˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ ve, teuꞈ ve leh-oˬ ve naˉ hteˇ k'oˆ k'o, yaˇ awˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ yawˇ k'awꞈ dawˇ cheˆ ve, dawˇ cheˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve, yawˇ dawˇ cheˆ cawˇ ve pa taw, dawˇ cheˆ hk'e awˬ pa geh k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ yaꞈ sheh htaˇ k'o, သုည le zero ศูนย์ hpehꞈ ve chaw htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. 100 เปอร์เซ็นต์ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, awˬ yanˇ tehˬ tehˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ g'a leh, hk'a biˇ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve lehˬ yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve law. G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la ve, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ 8 28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve Yoˇsehꞈ awˬ pon awˬ bon daꞈ jaˇ. Awˬ bon maˇ daꞈ leh htawnˍ hk'aw geh ve maˇ heˆ. Awˬ bon daꞈ leh htawnˍ hk'aw geh ve, htawnˍ hk'aw zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tawˆ piˇ ve pa taw, jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ yawˇ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ daꞈ leh Ruˇhtaˆ chi yawˇ ve awˬ hpawˇ hkeˍ loˍ suh piˇ ve maˇ heˆ. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hkeˍ loˍ suh ve pa taw mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve Ruˇhtaˆ awˬ bon maˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ pi ma geh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, hkeˍ loˍ aꞈ kehˉ chi pun ha pun daꞈ ve shaˍ hteˇ bawˇ zaˆ htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ hpehꞈ la g'a ve, hkiˬ luˬ aꞈ heuˆ aꞈ ve leh mawˇ baˆ hk'aw chehˇ aꞈ ve ceh k'o, chi hk'e le ve awˬ bon maˇ g'a. Mehˇchawˇma g'a hpehꞈ aˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ k'awꞈ piˇ leh, Daˍviˆ ve awˬ pi ma lonˉ hpehꞈ la taˍ ve, maˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ G'uiˬsha lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui awˬ pon maˇ daꞈ. Nyi ma hkanˍ maˇ g'a, nyi ma yuˬ tiˍ maˇ g'a, ca yeunˇ maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, chi ve htaꞈ ponˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha gu a ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le, ngaˬ hui geh lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve pa taw nawˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'a biˇ biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve ngaˬ htaꞈ yawˇ te gaˇ ve hk'e te leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ kehˉ teˇ pawˆ daꞈ tuˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh yonˍ leh chiˇ aꞈ g'a ve k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ, chaw yaˇ hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ dawˇ ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ k'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve yoˬ. Awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ peuˬ. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ caˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la g'a ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve naˇ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shu daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ yaˇ nyiˇ ceuˬ g'a te ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi po caˇ ve cawˬ ve yoˬ. G'aˇ ga caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi po teˇ nyi te ve htaꞈ tanˬ leh, awˬ peu awˬ yawˬ, awˬ peu a laˇ maˇ chaweh keu taˍ leh awˬ yawˬ mehˍ g'a tuˬ dawˇ law chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ g'a lawˬ lawꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˇ tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve pa taw g'a ve awˬ bon hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'aw a naˍ gaˬ awˬ hk'aw lo tu gaˬ tuˬ, naˬ na-e la hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ vuiˇ ve pa taw awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hpaˆ daꞈ leh nyi ma haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, cawˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Hk'aˬ ma haˍ leh hk'aˬ ma haiˬ leh hk'aˬ ma tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ peuˬ teˇ yanˇ